Good morning! This is me again. And for today's ganap, makadto kami sa bukid. Mag-visitation kami after san Bagyong Uwan. And then at the same time, maghihimo kami bola-bola. Iraid unta adto amon himuon kay marasay na mag-iraid, pero kay nakikita naton nga wara ngay-an mga dahon san saging kay tungod sini na bagyo. Sanglit nag-decide kami magbola-bola na la. And then timing, si Papa nandadalos ngay-an, adi nga kapaso-paso, pero sabi niya maupay ko man mandalos kuno sudto nga oras kay baga madali kuno mapatay an roots ada san kuan, iton nga banwa. So, padayon la pa. And of course, aton iungay naton self, video-video kunuhay nga para legit kitaon nga adikit, di ba? Cute, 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 big, big eyes. Wara gad la. Tungod kay maghihimo kit sin bola-bola, of course, kinahanglan naton mag-ukay balanghoy. Kaupod nakon si Papa, nakon umangkon. So, pero grabe gud kalisod yana magkuha balanghoy kay baga wara man niya mga unod. And at the same time, kakuri man bungkal sa tuna kay baga katig-a. Sa sobra nga katig-a, si Papa, bisan nano na nga posisyon an iya ginhimo para la makuha iton. Pero katig-a talaga tungod siguro san kalagas na san balanghoy, diri siya napakuha. Di, bayaan ta na la ito na dapa. Sanglit namiling kami iba na mga puno nga pwede kuhaan. Iton la nga mayumo an tuna kay baga pati akon umangkon nagkukuri gud talaga sa iya pagbunot. Di ba? O, di ba? Wala. Wara man ni mga unod, oy. Pero kay tungod kinahanglan man naton san bunga, aton gud ini pag-uyatomon, pag-inukad-ukad, iton gud nga balanghoy para may-ada kit makuha. And samtang kami nagsuroy-suroy, may-ada kami nakita na pinya. O, kalakal na liwat. Marasay ni padi san juice, pineapple juice. Siyempre, so far, may-ada kami gihapon nakuha. Aton ihuwad kay para makita naton kon kasya ba ini sa usa ka pamilya. So far, okay na gihap. May gugti, may dagko. Okay na ini pambola-bola. Siyempre, aton dayon paparutan san aton mother para ready to dara na la siya niyan paglugsad tikang sa uma. So, parot-parot time. Dida actually namon na-realize nga di kit ngay-an makairaid sini kay wara ngani mga dahon, pinambagyuhan pala. So, an aton na la second option, magbola-bola na la kit. In English, circle, circle. And of course, syempre, tikang kit sa uma, diri pwede nga waray kit dara-dara. May-ada kami pinya, balanghoy, saging. Oh, ready to tuon na later. Pero balit, asya ini yana an aton kaganapan kay baga waray pa man ini internet. Nano na kit, bangin diri na kit sini makabalik sa naton work, work kay baga pira na kit ka adlaw absent. Galaw-galaw po. Anyways, yun lang po for today. Sa sunod otro, sa nakon second video, magvi-video kami san aton paghimo bola-bola. Bye-bye!